حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. فقيل: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر أو مجالس العلم، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah wa syukurillah. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang berbahagia ini, kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kenikmatan-kenikmatan yang banyak, di antaranya nikmat yang kita rasakan adalah nikmat diberi hidayah terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sembahyang subuh, disertai dengan mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan berjamaah di tempat yang paling mulia di muka bumi adalah masjid atau Baitullah, rumah daripada rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita yang selalu memuliakan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan syiar-syiar agama ini selalu dimuliakan oleh Allah Ta'ala dunia sampai akhirat nanti, dan berkumpul dengan orang yang memuliakan daripada rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu orang-orang saleh dan juga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 ya rabbal alamin. Karena sering kita sebutkan, apabila kita itu berkumpul dengan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah kita juga taumpat-umpat dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Sering kita contohkan misalnya seperti hambal atau karpet. Ini karpetnya kada di anu lagi. Nah, karpet itu kalau inya diandak di acara-acara pengantinan misalnya, atau di panggung-panggung, orang bakaraokean misalnya, maka orang nang naik atas panggung tadi manjajak karpet tadi, basepatu, basandal, ya Allah, macam-macam ai, rigat lah macam-macam. Tapi kalau diandak di tempat yang mulia, di masjid, di langgar misalnya, kadada nang waninya orang manjajak basandal. Bahkan dicium orang pulang, disujuti orang pulang. Padahal karpet itu apa nilainya? Dunia biasa aja itu, benda biasa aja. Tapi karena dia begantung di tempat yang mulia, akhirnya taumpat-umpat dunia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti kertas. Kertas itu kalau inya ditulisi koran, habis dibaca, buang orang lagi sudah. Kadang-kadang jadi pundut, pundut kacang. Ya lah, kadang-kadang jadi tisu, mun orang pengantinan tuh, mun di kampung tuh koran tuh gasan pengantinan, kena gasan tisu. Sekali disapu hirang muha, anunya luntur, kertas anunya tuh nah, cintahnya misalnya, buang lagi sudah. Tapi kalau inya kertas tadi ditulisi dengan ayat-ayat Allah, ditulisi dengan Quran, ditulisi dengan kitab misalnya, mesti itu dimuliakan, tak? Dicium, kadang-kadang diandak di atas. Padahal kertas biasa aja, benda biasa aja. Tapi karena dia bagantung umpat dengan yang mulia, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling jelas buktinya adalah sering juga kita sampaikan seperti anjing Ashabul Kahfi, ya lah. Anjing tuh najis mughalazah itu. Kita menjapai aja kada boleh, apalagi manggaduh anjing tadi. Kalau manggaduh anjing itu jar Nabi kita sallam, mun kadada keparluan tuh, itu saban hari amal kita bakurang. Setiap hari bakurang bila memelihara anjing nang kadada keparluan tuh han. Nah, munnya keparluan pang jangan diandak di rumah pulang ja, jauh-jauh maandak supaya malaikat masuk ke rumah kita. La tadkhulul malaikatu fihi kalbun wa suratun. Kada bakalan masuk jar Nabi kita malaikat rahmat itu nang di situ ada anjing dan patung-patung atau gambar-gambar nang ada kesannya. Tapi ada anjing nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-gara maumpati orang baik, yaitu Kitmir, anjing Ashabul Kahfi itu. Maumpati aja inya. Nang mawakili anjing seluruh dunia nih lah nang masuk surga tuh, itu aja seikung tu aja. Karena maumpati orang baik. Nah, kita ini misalnya tuh lah sudah kada tapi banyak amal, ya Allah. Nah, banyaki bakawan lawan orang-orang saleh. Sering-sering kita duduk bakumpul-kumpul di tempat orang-orang baik situ. Mudah-mudahan taumpat jadi orang baik jua. Nah, orang baparak minyak harum, bajual minyak harum, ya Allah, bau harum. Baparak orang pangawahan, bapaluhan jua ai, panas. Nah, itulah di antaranya napa ngarannya tujuan-tujuan kita nih handak mendekat dengan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, orang-orang baik. Tentu orang yang di masjid ini orang baik barataan. Kenapa yo? Kadada orang yang berbuat maksiat di tempat yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala ini. Dan harapan kita mudah-mudahan kita hidup mulia, meninggal mulia, berkumpul di dalam surga bersama orang yang dimuliakan Allah Ta'ala, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita meneruskan daripada pelajaran-pelajaran kita di kuliah subuh Jumat ini, yaitu membaca tentang akhlak-akhlak, sifat-sifat daripada orang-orang saleh dahulu. Membaca tentang riwayat orang saleh, lalu kita, "Oh, kaya itu orang saleh itu lah," jar. "Oh, kaya itu orangnya." Handak ai kita nih jadi orang saleh jua, ya Allah. Ya tadi, maumpati barang, maumpati gaya buhannya barang. Ya lah. Kalau kita tuh misalnya lah, bakandaraan misalnya, lalu batapih, ya kalau misalnya bakupiah, baju rapi, ada orang saruanan, "Ayo singgah, singgah, singgah aja." Dirawa orang aja, kadang-kadang, "Ayo singgah dulu aja, singgah dulu aja." Padahal kita kada disarwani, kada, cuma karena kita pina rapi, kada potongan preman, suruh orang makan kadang-kadang. Tapi kalau kita nih miris sepeda motor misalnya, oh, baju nang pina rabit-rabit ha, talinga baanting, rambut nang kaya bulu ayam. "Eh, mana panambalan?" Ya kadada jar urang sini, di sana-sana aja. Kada wani orang marawa kita. Hati-hati cik, hati-hati, hati-hati. Gara-gara pakaian aja. Ya tadi, siapa nang diumpati, ya kita kadang-kadang digolongkan orang nang kaya itu jua. Nah, makanya bila kita itu sering membaca tentang riwayat-riwayat orang saleh, maka kita tuh akan sedikit demi sedikit akan berubah, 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 berubah. Akhirnya kita mirip barang nang kaya orang saleh, walaupun kita kada saleh. Nah, lalu di antara akhlak daripada orang-orang saleh dahulu nih, Qala wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum muwazabatuhum ala qiyamil laili saifan wa syata'an wa ru'yatuhum ta'aqqadahu alaihim ka'annahu fardun. Dan di antara akhlak daripada orang-orang saleh dahulu adalah muwazabah. Muwazabah itu bahasa kitanya mengakali terus menerus, ala qiyamil laili, atas bangun malam, musim panas maupun musim dingin. Nah, jadi orang-orang saleh itu, mereka itu terus menerus saban malam ja kita itu bangun malam. Ada kita ini bangun malam jua pang, cuma bakamih wara ai. Anu, kira anu gini aja, napa? Ka WC ja, dikira handak gini baudu kah, ka WC wara ai. Ayuha dulu, ujar Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, mun urang tuh kawa bangun malam tuh syukur sudah. Biar ha dulu bakamih-kamih dulu. Yang penting biasakan dulu bangun dulu. Nah, sebab urang nang bangun malam ini jar sidin, kita guring itu tuh banyak jaratannya, ikatannya tuh banyak. Diikat oleh iblis kita tuh banyak, makanya ya tadi bila sudah urang tuh guring sudah ngalih gagarakannya tuh. Manggaraknya tuh ngalih. Kadang-kadang imbah digarak urang, napa-napa aja. Halingas mata, linglong masih. Kadang-kadang nang manggarak tuh disimburnya bahasa, "Napa aja manggarak aku aja." Nah, tapi inya kalau sudah normal, sudah anu lilitnya hilang, sudah bangun ai lagi sudah. Duduk dulu jar Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, duduk, imbah duduk kena bawa bajalan, bajalan. Malatih, imbah bajalan-jalan kena hanyar bagamat manjapai banyu. Nah, manjapai banyu wara ai, imbah tu guring pulang biasa. Tapi nang niatakan dulu handak sembahyang nih. Nah, bila sudah kawa manyapapi, bawa baudu jar. Walaupun habis itu duduk pulang baasa. Itu sudah dapat nilai kita sudah. Itu syaitan tuh sudah sarik banar sudah. Bila kita nih kawa bang, karena itu gawian orang-orang saleh. Nah, gawian orang-orang nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi di antara akhlak mereka dahulu, muwazabah, selalu terus-menerus atas bangun malam beribadah, maksudnya di musim panas maupun musim dingin. Nah, jadi artinya musim napakah? Nah, jadi kada mesti nang apa ngarannya tuh, bila mau takana baduit harus saban malam sembahyang. Atau takana kadang-kadang bakalahi dua laki bini lo, ya Allah, kaya babini ulun ya Allah, jibah pina damai samingguan kada sembahyang. Ini jar Tuhan saparlu-parlunya haja situ pinanya aja. Manyambah Allah Ta'ala tu tagantung kaparluan. Ya lah. Nah, itu nang kita tu kadang-kadang tu kada dibantu rahat sakit. Sebab kita ni meminta tu rahat sakit aja. Seharusnya waktu nyaman kah, waktu sakit kah, kada berubah kita tu. Jadi bila kita ni lah beribadah di waktu kita sakit, Allah Ta'ala akan bantu kita di waktu kita, bila kita ni beribadah di waktu kita nyaman, Allah akan bantu kita di waktu kita sakit kena. Nah, kaya itu pang. Ada kita ya tadi mun takana darurat, anu, bawa sembahyang hajat, anu, bu ai aja. Kalau sembahyang hajat itu, nah, wong laki 2 bulan kada datang-datang, mendengar habar babini ha pulang. Ya nang sembahyang hajat, ya Allah, laki ulun ya Allah aja. Maksud lakinya datang, parai lagi sudah. Nah, kalau orang-orang saleh dahulu itu kada bermusim, maksudnya musim panas kah, musim dingin kah, tetap mereka ini beribadah malam. Wa ru'yatuhum ta'aqqadahu alaihim ka'annahu fardun, dan mereka berpendapat sembahyang malam itu tuh seakan-akan sembahyang fardu. Artinya tuh nang kada kawa tatinggal kaya itu nah. Asa kahilangan banar, asa rugi banar. Nang paling menyedihkan daripada orang-orang saleh itu adalah bila sudah bang subuh. Nah, hilangan sudah aja. Karena keasikan urang tuh tangah malam, jam 2, jam 3, jam 4, nah, masih munajat lawan Allah Ta'ala. Bila sudah, ya Arham, nah, ya am, habis am sudah. Subuh am sudah. Inya lain pian malam tuh lah. Beribadah malam nih lah lawan siang tuh lain. Kalau siang itu orang banyak aja sembahyang, banyak aja nang maminta lawan Allah Ta'ala. Tapi kalau malam tuh orang-orangnya aja khusus tuh. Ulun handak, anu, handak ka wadah pian pabila kina, malam aja gin jar. Mun RT segalanya kada kawa diganggu malam ya lah. Nah, kadang-kadang siang kada kawa diganggu misalnya kita. Bila pang, ya pabila aja. Nah, misalnya nih, bila orang tuh malam itu pacangan di istimewa tuh ada kadang-kadang sebab kada tapi ada antrian. Kada tapi ada orang meminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun secara apa aja kita ilmu tauhidnya tuh siang kah malam kah Tuhan beri aja terus meminta lawan Allah nih kada bahabisan Tuhan. Cuma waktu nang paling tepat dan bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bertawar itu adalah sepertiga malam, jam 3. Nah, kalau ujar Guru Sekumpul bahari itulah bila inya jam 2 tuh buhan wali-wali, buhan wali-wali nang tinggi-tinggi pangkatnya jam 2. Kalau jam 3 jar sidin tu orang saleh nang meminta keperluan hajat jam 3, nang ada hajat-hajat tuh jam 3. Kalau jam 4 tuh orang biasa aja lagi sudah. Apalagi jam setengah 6 makinnya lagi. Orang sudah la ilaha illallah. Nah, jam berapa abahnya sudah aja? Kalau jadi bersahur aja. Nah, nambah munang setengah 6 sudah. Nah, itu sembahyang wajib lagi sudah, sembahyang subuh lagi sudah. Nah, kaya apa handak kita nih parajakian ya Allah. Talambat tarus maambil. Tadudi tarus. Orang badahulu misalnya, nah, datang badahulu, nyata nomor satu ini ada kita nih tadi. Ya Allah, ulun hutang ya Allah, duit ya Allah, macam-macam. Tapi sudah jam setengah 7. Sembahyang apa? Anu aja. Pian tadi baduha kah? Sembahyang subuh kah? Sampai sembahyang duha tiap bakunut. Yang subuh mulai jar. Nah, jadi Ini orang-orang saleh dahulu. Jadi sembahyang malam itu nang kaya sembahyang fardu, bukan nang wajib, maksud bukan nang memadahkan sembahyang anu tu wajib, kada. Artinya itu seakan-akan mereka menganggap sayangnya bila tertinggal. Nah. Hatta qalu, sehingga mereka mengatakan, kullu fakirin nama fil laili min ghairi ghalabatin fala yaji'u minhu syai'un minat tariq. Setiap fakir, fakir ni orang nang apa aja kita nang berharap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang ahli tasawuf, orang nang bahajat lawan fakir tu kan kita orang fakir ni orang sakit nang maharap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang mengharap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, guring ja sidin di malam hari dengan ketiadaan anu nih, kalapaha dengan ketiadaan tapaksa ja sidin. Maka fala yaji'u minhu syai'un fit tariq, maka tidak bakal datang daripadanya sesuatu daripada jalan. Artinya, mun urang nih handak menjalani jalan tarikat, handak nang bujur-bujur nang belajar, bujur-bujur sampai lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmunya nih, tapi ja sidin malam guring tarus, nah, itu kada bakalan tatamu jalannya. Amun kita kaitu, nah, kita ni lah orangnya kira-kira nang kada tatamu jalan tu. Iyalah, kada tahu ai malam apa, malam apa kah misalnya, malam Jumat kan. Kalau orang bahari tu jar bila malam Jumat tu talain pada malam lain, hari Jumat talain daripada hari lain. Karena hari Jumat itu hari istimewa, hari raya kita. Nang mana ujar Nabi kita sallam, orang nang beribadah di malam Jumat dan siang Jumat itu ganjarannya dilipat gandakan 70 kali lipat. Kita baca Yasin malam Jumat lah, lawan malam Salasa. Kalau malam Jumat itu sama dengan 70 kali kita baca Yasin. Nang baik-baiknya kah, nang jahat-jahatnya kah? Makanya kada usah bakakaraokean hari malam Jumat itu. Kada usah kita nang pina nang begantung baterai malam Jumat, kada tahu malam, biasanya jua malam Minggu ini kada, malam Jumat iya jua. Nah, maksiat terus malam Jumat iya jua, siangnya sudahnya misalnya, kadada istimewa lagi sudah hari Jumat tuh. Itu pian 70 kali lipat daripada hari lain tuh lah. Nah, makanya ujar Imam Ghazali, bila sudah sore hari Kamis tuh, itu sudah termasuk hari Jumat sudah. Baasar hari Kamis tuh lah. Nah, itu sudah siap kita napa nang digawi malam ini, napa nang dibaca. Kemudian siangnya napa nih, mutung kuku misalnya, mandi, kemudian bersiap-siap si bini nang ini, ini hari Kamis tuh pada tapas sudah. Menapasakan baju laki nih gasan sembahyang Jumat. Baju putih. Nah, tu abahnya, mana jar nang laki, mana baju yang ja anu handak sembahyang tu ja sudah bakastok, basetrika, sudah kupiah ada sudah. Ini handak baju putih kaya apa bajunya, di atas mesin cuci 2 minggu sudah. Nah, sekali memakai kupiah dikira kupiah nang haji nang kaya lampu satarungking kan, salawar umanya sakalinya. Tahandak di atas kepala, mana kupiahku ja. Kira masker banar di kepala, sakalinya salawar dalam wara. Kada batapas-tapas lagi mencari kupiah putih ngalih, mencari baju putih kadada kali. Nah, ini kasunahan-kasunahannya lo hilang ai. Nah, jadi napa? Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Batolong-tolongan di dalam berbuat baik dan bertakwa. Kita nih kada sembahyang Jumat misalnya, menolongi orang sembahyang Jumat barang. Si binian tu lah misalnya tu lah, ya kan ada kada sembahyang Jumat inya, handak dapat pahala orang sembahyang Jumat, baju tapasakan sudah. Jangan hari Jumat itu pada tapas, hari Kamis sudah, supaya hari Jumat tu dipakai. Anu, putung kuku mana? Tu nah, tu ambil tu nah, putung kuku ada sudah. Kemudian apa? Nah, banyu misalnya, segala-galanya siap barataan. Jadi napa ngarannya tuh? Lalu walaupun kita kada sembahyang, tapi kita manolongi orang sembahyang. Nah, ujar Nabi ya, "Man dalla ala khairin kafa'ilihi." Siapa yang menunjukkan satu kebaikan, samanya menggawi. Nah, kita nih lah misalnya di zaman-zaman nang kaya ini nih. Zaman kita kaya ini nih kan zaman ngalih banar baamal ibadah nih misalnya nih lah, nang untuk nang bakumpul-kumpul nih. Mun saurang nih kada wani bakumpul misalnya, jangan malamahakan orang bakumpulan. Saurang nih sudah misalnya aku jangan mahantai orang. Ya lah, ini mahantai saurang sudah nang kada suah turun-turun sudah, nyambati orang nang turun pulang napa-napakah. Kita ini sudah kada, aku ya kita bahasa iman kan, aku imun, kenapa aku aja sakada anu aja. Marah orang sudah. Ya keyakinan lagi kita sudah, wah ini sudah 3 bulan sudah kita sudah. Artinya kita yakinakan aja sudah, terserah Allah Ta'ala aja lagi. Kita sudah, yang jelas kita sudah baikhtiar. Nang menurut nang pakar dunia nih, pakar nang anu, bemasker, iya kita. Cuci tangan, iya, mandi, iya, sudah segalanya. Terserah Allah Ta'ala aja lagi, ya lah. Kada kawa apa kita misalnya dijamin, pokoknya dijamin pian bila ini selamat, kada selamat jua, banyak aja jua nang kana tu jua. Nah, jadi nang anu nih, nang pina lemah keyakinan nih, udah semangat yuk. Ayo ya, aku menduakan barang nah, aku kada wini turun, diwini aku lagi asa awak pina kada nyaman. Udah, itu barang. Ada kita sudah kada menunjukakan, malamahi urang pulang misalnya. Kaya apa handak dapat pahala? Nah, jadi ya tadi seperti hari Kamis tadi, bini batatapas misalnya, baju-baju siapakan sudah. Nah, jadi walaupun seorang kada sembahyang Jumat jua nih lah misalnya nih, tapi baju siap, nah, dipakainya dapat pahala kita. Kita lah masjid kita nih, ya lah, berapa banyak orang dapat pahala nang sembahyang, kadang kada kan misalnya nang membantu nih, ada aja nilainya di hadapan Allah Ta'ala. Kalau misalnya nang sembahyang aja nang dapat, tuh nang menyumbang semen, nang menyumbang lampu, menyumbang bayar listriknya ini ini, nang tiap hari membuat celengan, kadang-kadang ketahuan ada nang kada macam-macam, itu ada aja nilainya inya. Nah, kita membantu supaya terus-menerus bernilai baik, kita isi sembahyang, kita manfaatakan pengajian, kita manfaatakan nang baik-baik masjid kita nih, supaya nang menyumbang, nang maulah bahari, nang kada sawat maisi, itu dapat amal jariah terusnya. Iyalah, man dalla ala khairin kafailihi. Nah, tapi babalikannya napa? Man a'ana ala maksiatin walau bisyatri kalimatin kana syarikan lahu. Ujar Nabi kita nih, siapa yang menolong atas satu kemaksiatan walaupun dengan satu kalimat. Ulun nih malam minggu anu di mana ya, di urang bakaraokean. Tuh aja. Tuh aja tunjukannya nih aja. Eh, sekalinya saban malamnya ke situ. Dikira saban malam minggu aja, sekalinya tiap malam. Kita kada suah ke sana. Nah, dapat amal jariah jua nih tata. Nah, jadi kita hati-hati menunjukakan nih, tunjukakan nang baik baik. Nah, jadi ujar ulama kita napa? Amun urang nih bahajat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, urang fakir nang menjalani ilmu tasawuf nih, guring samalaman jar sidin. Hah? Maka itu kada dapat jalan kena, kada tetamu inya. Wa qad aghfalahal khalqun katsirun minal fuqara'i fayanamuna fil laili ala tarari. Maka sungguh banyak nang lupa, makhluk nang banyak nih jar sidin, daripada orang-orang tasawuf atau apalagi orang kita biasa. Yanamuna fil laili, guring samalaman di kasur-kasur, sebagaimana guringnya orang-orang awam dan orang-orang ahli dunia. Nah, maksudnya kini, kalau kita nih ada ilmu misalnya, mesti ada belain daripada orang dunia, orang awam. Hal yastawil ladzi ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kada sama jar Tuhan orang nang beilmu lawan kada beilmu. Kalau kita nih rajin pengajian, mesti ada tuh nang belain daripada orang kada pengajian. Misalnya, maaf, misalnya kita nih lah rajin pengajian, sudah sembahyang. Nah, orang bejalanan salawar handap, kita kada lagi salawar handap tuh sudah, salawar panjang sudah. Ala orang tuh kada bakarudung misalnya bejalan-jalan, tapi inya kada bisa umpat pengajian, kada bisa ke masjid, kada bisa nang ya menuntut ilmu tuh wajar aja inya. Tapi kalau kita nang istiqamah dalam pengajian, ka Gambut, ka Martapura, ka guru si anu, tapi ya Allah, baju, ya Allah, ka pasar Guntung Manggis bilang nang rabah tukang bica. Ini napa munang nang kelihatan balahan-balahan segala-galanya taurak-urak macam-macam. Tapi mun takana pengajian, masya Allah, kada pinandu guru. Eh, anu siapa pian? Ulun nang lalu semalam ja. Nah, misalnya nih, oh, jar kita nang lalu nang pina nang kaya pramugari semalam kah pian? Nah, jadi ujar sidin, beda. Jangan sampai kita itu sama lawan orang awam, ahli dunia, nang mereka itu samalaman guring aja. Mesti orang nang beilmu itu adalah, walaupun dua rakaat barang samalaman tuh. Adalah bangun malam. Nah, itu. Belain kita. Pakaiannya aja lain orang beilmu itu. Pergaulannya aja lain, bacaannya lain. Jangan sama. Ada kita ini sama aja ya, kada ketahuan. Ini sidin aja sekolah kada kah? Bilang anu taumpat tarus di situ ada, situ ada, kadang-kadang jadi MC karaoke, kadang MC maulid. Rasuk barataan. Di situ ada, situ ada. Kita nih guru aja begaul aja sama-sama di mana-mana aja. Iya. Tapi lihati saurang nih apa nih, ilmu sudah ada sudah. Nah, itu tuh maksudnya tuh. Jadi mesti orang-orang nang ada ilmu jar sidin balain daripada orang nang awam dan anak-anak dunia nang samalaman guring, mesti orang nang ada ilmu, ada pengetahuan itu tuh adalah waktu disiapakan. Wa ba'duhum yadkhulu kullu yaumin, wa ba'duhum yadkhulu kullu yaumin al-hammam fala yakhruju minhu. Dan sebahagian mereka bahkan masuk tiap-tiap hari akan hammam. Hammam tu jar kita ada madahkan nang kamar mandi. Masuk tiap hari, fala yakhruju minhu hatta tatlu'a syamsu. Kada keluar daripada kamar mandi kecuali terbit matahari. Artinya napa yang ngarannya? Ka WC tarus. Min ghairi daruratin, dengan ketiadaan darurat. Kita ni kan mun handak bihira hanya ka WC. Ini handak barokok ka WC jua. Atau misalnya napa ngarannya? Bal tarafuhan, bahkan bernikmat-nikmat, nyaman rasanya dalam WC itu. Ini jar sidin salah jalan ini orang. Wa ma aqbaha syaikhu, alangkah jahatnya seorang syekh, wa huwa zahibun ilal hammam. Jadi Imam Syekh Abdul Sya'rani nih. Sedangkan dia pergi ke kamar mandi kullu yaumin bukratan nahar. Artinya apa? Setiap pagi, sore, siang, empat lima kali. Amun kita ni biasalah nang ini, kita ni kan membaca manakib riwayat orang saleh tadi nih. Nah, jadi artinya kita ni jauh banar daripada orang-orang saleh. Mengaku harat, misalnya mengaku hebat macam, kada kawa kita. Bahira aja kita bilang lima kali sehari. Ka WC itu bilang nang, ada nang kita pernah ka WC orang dalam jaga kubur, jaga orang mati nih di rumah orang sugih bahari itu. Anu, handak bakamih bahari di mana, Pak? Situ-situ jar. Nunggui mayat samalaman, nunggui mayat. Kan kita bila mati tinggal sore, minta biasanya wan santri nih jagaiakan, kan besok dikuburakan. Jadi samalaman, jadi kita anu handak bihira di mana situ, Pak, jar, handak anu mandi situ jar. Sekali kita masuk ka WC-nya nih, kayak kamar ganal. Kipas anginnya ada di atas. Di situ ada koran basusun, koran nih baanu nih di atas meja WC nih. Nah, rupanya nih Joko nih tuan rumah nah ini nih sambil bahira nih sambil baca koran kira-kira. Sebab di WC tadi ada koran di atas mejanya, nya kan WC duduk. Lah ada koran di situ tuh nang di atas mejanya ada baisi lah. Berarti sambil bahira nah. Berita hari ini disebutkan nih. Dua tiga lambar membaca Tuhan ya Allah. Bah, padahal kita bahira atau bakamih nang itu tuh ujar sebagian ulama kita sebagaimana sembahyang. Artinya berdiam-diam aja. Syukuri nah nikmat nah, imbah tadi makan gancang ya Allah kada lawas sakit parut. Bur, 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 bur. Dalam hati ini ya, alhamdulillah ya Allah. Bah, dalam hati aja jangan ya Allah alhamdulillah aja. Dalam WC kuciak-kuciak alhamdulillah syukur banar tabihira sorang nah jar. Diam hati aja nya kada boleh nyambat ngaran Tuhan dalam WC itu. Nah, syukuri nikmat. Pas untung banar, muntung nih di atas. Nang kita syukuri lah dalam WC nih, muntung nih di atas, pangaluarannya di bawah. Coba pangaluarannya di belakang, berapa beda. Nah, orang nang di rumah sakit nang pakai selang-selang tuh, nah, innalillah sudah kita sudah. Kita nih pas aja duduk pulang nah, duk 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 ya. Nah, imbah sudah tuntung sudah, jangan ti manitis korek lagi sudah. Nah, empat bilah sawat dalam WC. Ada aja nang kaya itu tuh, ada aja. Sebab WC-nya nyaman tadi tuh nah. Mana luas pulang misalnya. Nah, jadi nang kaya itu aja sudah. Ada langkap di situ disiapakan misalnya bilang taguring-guring di higa WC. Nah, orang awam jar sidin, seorang syekh ini jahat banar jar sidin amun sawat napa ngarannya banyak banar pagi, siang, sore tiga kali. Tapi bagi kita orang awam ni lah, wal amah wal murid wal muridun yarawna. Sedangkan orang awam, orang-orang nang murid-murid sidin melihat, Pak Guru lah tija pina nang kulihat hari lima kali sih bahira jar. Bila handak sembahyang, mamicik parut. Duh, sakit parut sorang aja. Brrr, dibihira pulang. Ya kan bila orang banyak ka WC itu menandakan banyak makan. Banyak minum, banyak makan lalu wayahnya. Coba kita nang puasa tuh, bahira tuh paling sekali, bisa kada bahira 2 hari tuh bulan puasa tuh. Nah, tapi bila sudah berbuka, ya kalau handak tarawih nih lalu aja, brrr, ya bakamih, bahira. Ya itu karena ada makanan nang keluar. Kalau sawat lima enam kali ka WC nih berarti itu makan terus aja. Itu kan nang keluar tuh makanan, sisa-sisa nang anunya tuh, sisa makanan kita. Nah, Nah, ini orang-orang sufi inilah, orang-orang tasawuf nih sidin jar. Artinya kita separlunya aja tuh. Tapi jangan jua nang, nah jar guru jar jangan kawisi tarus jar. Diam, diam, akhirnya tacirit jua. Jadi apa ngarannya, mun sudah memang keparluan tuh jangan kada itu. Parut surang aja, anu kaya apa yu lih jar, anu jar. Mun kada boleh kawisi tarus kalau semalam tuh lih jar. Iya jangan jua, nah mun kita sakit kalau kawisi aja sudah. Cuma maksudnya imbah sudah tuntung, keluar lagi sudah. Nah, ini orang-orang sufi. Wa kana akhiru man adraktu min fursanil laili Asy-Syaikh Muhammad bin Inan, dan akhir-akhir orang nang aku dapati daripada singa malamnya sidin, nang rajin nang siang anu nih beribadah malam nih, Syekh Muhammad bin Inan. Nah, apa jar sidin? Wa kana wirduhu kulla lailatin khamsumi'ati rak'atin. Itu wiritan sidin tiap malam 500 rakaat. Kita tarawih nang 20 aja bulikan. Ini tak ada 20 tahun ini kita delapan aja, makanya pina penuh sampai akhir. Biasanya bila anu brrr, brrr, jilangan ini delapan aja jar. Nang di lain gin kesinian kita ya, tapi alhamdulillah lah, ala kulli hal tuh alhamdulillah ya Allah, orang ada nang kada tarawihan sebulanan. Nah, kita di kampung sini gin banyak nang kada tarawihannya lah, takutan kisahnya di dasarnya ya. Ya alhamdulillah tuh pang sudah masjidnya ada segalanya kan. Syukur lawan Allah Taala tuh kawa aja tuh kita walaupun kita delapan misalnya, cuma jar sebagian nang kakawanan tuh jangan tahun kina kada kawa jar. Tahun kina jako insyaallah mun kada lagi sudah kira-kira mun sawat tahun kina pulang berarti corona pulang tuh. Ya lah, nah jadi insyaallah tuh kita tuh kenapa ya? Ya tadi karena kebiasaan kita nang kaya itu tuh sudah tuh malam ya lah. Nah, Syekh Muhammad bin Inan ini wiritan sidin 500 rakaat. Kita ya Allah sudah angkat tangan kita sudah kada suah lagi nah sembahyang suah kah pian 500 rakaat nih. Nah, ini bara harap nah, aku aja malam ya bangun dah aja berapa malam berapa garang pian sembahyang. Nah, saja bahira warai aku jar. Nah, orang 500 gin badiam aja, ini seorang nang dua tiga rakaat sudah bapak kisah kemana-mana sudah. Nah, ini 500 rakaat orang-orang dahulu nang mangisah 500 lain sidin, tapi adalah orang. Aku jadi batamuan lawan orang nang sembahyang 500 rakaat. Imam Abu Hanifah tuh lah. Nah, dikira orang tihang, dikira orang tunggul. Wah, urang tunggul tuh anu halusnya. Sakalinya sini berdiri nah saking lawasnya tuh berdiri terus malam. Nah, sembahyang tarus sidin tuh. Nah, mudah-mudahan kita nih ya Allah ya paling ada dua kah berapa aja. Tapi jangan jalan tergantung keparluan tadi itu. Jadi kita terus menerus. Nah, ini ngalih pian hidayahnya nih lah. Hidayah malam sembahyang malam ini sama lawan hidayah sembahyang wajib. Ngalihnya nih. Orang tuh bila kawa sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, insyaallah kawa aja malam sembahyang jua. Tapi kaya kada mungkin kawa sembahyang tahajud ini, amun nang sembahyang lima waktu haja bilang nang balang kambingan. Ini sama hidayahnya nih. Nah, walaupun apa ngarannya hukum sembahyang tahajud ini hukumnya sunat nih bagi kita nih. Tapi kelebihannya itu tuh, kelebihannya itu bilang hampir lawan sembahyang wajib, cuma tetap lagi nanang wajib. Nah, kenapa yo? Karena sembahyang tahajud itu tuh sembahyang malam itu jaka kita tuh lah munajatnya ini baduduaan aja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, munajatnya nih, ya Allah, ulun ini, ya Allah, ulun ini, ya Allah. Ulun tuh biasanya bila ada orang tuh datang ke rumah pina bakisah galau, misalnya bakisah napa kah, laki kah, anak kah, macam-macam kah. Anu, malam ini jangan sembahyang pian. Nah, sembahyang. Berdoa kena di malam anu sujud terakhirnya tuh jangan di muntung pang mun bahasa Banjar di dalam hati aja. Saban malam pian nah, berdoa, berdoa, berdoa terus. Kalau kita nih maunjun misalnya atau kita nih lah mangatuk rumah orang, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Tiap katuk tarus, katuk, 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 "Assalamualaikum." Kada mungkin nang tuan rumah tuh kada mangatuk, kada mambukai amun ada orangnya. Nah, kita sembahyang malam tuh mangatuk nah, "Assalamualaikum, assalamualaikum." 40 hari jar ulama, 40 hari nih manggawi nang kaya tarus nih. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala nang maha adil, nang maha memberi macam-macam, kada sawat 40 hari kira-kira diberi Tuhan sudah. Kita aja kan, "Assalamualaikum," ya. Kada mahirani, mun sawat seharian, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Tendang urang lagi, "Napa garang minta, napa garang ikam?" Saruan warai malam ini di anu aja. Oh ya, mungkin apa benar mangatuk banar ya. Nah, kita walaupun memberinya terpaksa. Urang tuh lah kada banyak ibadah nih, tapi dia katuk tarus diberi Tuhan jua. Buhan Dayak tuh pian, marang maya urang macam-macam tuh nya bacaannya mantra-mantra aja ya lah. Tapi tatap dibari Tuhan. Kabul inya hajatnya, kenapa inya munajat bujur-bujurnya. Tiap malamnya nang kaya itu kena jua. Tuh urang nang kada beislam tuh dikabulakan Tuhan. Bagaimana kita nang beislam nih, kita nang beiman nih, kena dibari Tuhan. Iblis saja dikabulakan Tuhan, ya lah, iblis minta panjang umur ketika diusir oleh Allah Ta'ala daripada surga nih. Ikam ya Tuhan selama-lamanya dalam neraka. Hah? Sesat, apa namanya bahasa kitanya itulah, ikam kurajam selama-lamanya, sudah ku dicatat atau misalnya di dasar bujur-bujur dikatakan urang ahli neraka sudah. Itu ulun tarima ai Tuhan ai. Cuma ulun minta kada mati sampai hari kiamat. Nah, dikabulakan Tuhan, iblis itu kada mati. Menggoda kita sampai hari kiamatnya, sampai kita mati. Nah, jadi iblis saja ulama makbul doanya, minta lawan Tuhan supaya panjang umur, dipanjangkan Tuhan umur. Bagaimana kita nang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ini? Kemudian, wa auhallahu ta'ala ila Daud alaihissalam, ya Daud, kadzdzaba man idda'a mahabbati, fa iza jannahu lailu nama anni. Allah mewahyukan kepada Nabi Daud, "Hai Nabi Daud, kadzdzaba man idda'a, sungguh dusta orang nang mengaku cinta lawan aku. Fa iza jannahu lailu, apabila gelap malam, guring inya samalaman di sidin. Nama anni, tidur ia daripada aku. Pada sayang lawan aku, kujanjii tangah malam kada datang." Ya, modelnya kaya itu tuh han. Orang tuh mun orang pacaran ya lah, baduduaan tuh dicari-cari banar. Ada kita melihat orang bakandaraan, ya, gimit banar, padahal jalannya tuh lantang banar. Jadi kita tangguhin, nah, tuh dua bini kah, pacaran kah. Nah, jalan kosong tapi gimit aja. Jadi amun orang nang dua laki bini kada mungkin balambat-lambat ya lah, pasti handak sungsung sampai. Tapi karena inya nang ini baduduaan, nah, lambat dikulilingakannya kami ka Taman Raya nih, baputar-putar sajam hanyar sampai. Nyaman baduduaan nah, bapandiran. Hah, napa yang ya? Nah, bapaling ke belakang saikong, saikongnya tarik rikit, pipi ke sebelahnya nih. Nah, asik tarus inya ya lah. Jaka itu sama, jaka orang nang samalaman tuh biar sabulanan malam kada papa. Nah, itu orang nang asik lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh. Nah, kan gitu kan. Kujanjii nah malam, nah datangi aku nah. Kayaknya kada datang tuh, kada cinta aja Tuhan itu tuh. Nah. Wa fil hadis, innallaha ta'ala yubahi malaikatahu bil abdi, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala membanggakan kepada para malaikat-malaikatnya, bil abdi, dengan seorang hamba, iza qama yatahajjadu minal laili, apabila hambanya nih bangun malam batahajud, fil lailil baridati, pada malam nang dingin pulang. Jadi Tuhan tuh bila ada orang nih bangun malam, harinya dingin banar, itu malaikat nih, Allah membanggakan banar lawan malaikat, tuh lihati ya, wih, malaikat-malaikat pada datang, tuh lihati tuh nah hambaku tuh nah. Dibanggakan Tuhan. Nah, Allah Ta'ala luar biasa membanggakan nih. Ujar Tuhan apa? Unzuru ila abdi, tuh lihat kepada hambaku, kharaja min tahti lihafihi, nang keluar daripada selimutnya. Tuh inya mamacul selimut, lihati inya. Wa tarakad dunya, dan dia meninggalkan dunia, kan dunia guring ini dunia ngarannya, tinggalakannya. Wa imra'atahul hasna, dan bininya nang bungas, lapasnya. Yunaji bikalami, dia bermunajat dengan lawan aku, jar Tuhan. Ushidukum, saksikan oleh kalian hai malaikat, anni qad ghafartu lahu, aku ampuni segala dosa-dosanya. Nah, itu tuh malaikat disuruh Tuhan, "Hei malaikat," jar Tuhan, "saksiakan, saksiakan, aku ampuninya." Nah, jadi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah, ya, jar ulun tuh, amun mau haja menuntut ilmu, mau haja kita badadangar nih, banyak ai dosa tuh diampuni Allah Ta'ala, banyak ai keampunan walaupun dosa banyak. Tapi penghapusnya nih banyak, sebab inya ini tahu di mana tahunya, di majelis-majelis ilmu, di pengajian-pengajian. Nah, baudu menghapus dosa, sembahyang tuh sudahnya lagi. Kenapa jar ya juga sudah kita riwayat dahulu, kita kisahkan kenapa maka sembahyang subuh tu dua rakaat aja, inya kan paling banyak menghapus dosa tu ya sembahyang. Bila nang paling sembahyang, dalam sembahyang ni angkat tangan, Allahu Akbar, siapa dosa habis. Kena waktu rukuk guguran dosanya, waktu sujud brak, guguran. Dua kali sujud tu. Mun sembahyang dua rakaat, empat kali berarti. Kita nih mulai imbah isya tuh. Isya tuh sudah habis dia dosa barataan. Kenapa ya? Sudah sembahyang maghrib tiga rakaat, tambah pulang sembahyang isya, habis barataan sudah. Malam nih, nah kalau ada pulang dosa, makanya dua aja kan cukup aja tuh. Sebab kan biasanya malam tuh kita guringan lagi sudah. Nah, bro aja habis. Nah, kena pulang ada pulang dosa nih siang hari nih. Jam 8, jam, mungkin talihat napa kah, nang sengaja kada sengaja kah. Tapi mau haja sembahyang zuhur empat rakaat nih. Meninggal inya sembahyang zuhur nih misalnya nih lah. Nah, ujar bubuhan napa ngarannya malaikat-malaikat nih. Makanya banyak dosa, makanya ini, ih, jatuh kada melihat kayaknya. Tuh nah penghapusnya ganal banar. Ketika inya menghadap lawan aku, inya bagus sembahyangnya, aku ampuni dosa-dosanya ya Tuhan. Baudu aja tuh kita sudah diampuni. Kalau kita ke masjid nih lah, ini lain pulang hitungannya nih. Hitungannya nih lah, nah, upah ke masjid, upah berjalan, ya lah, upah baitikaf, upah maisi masjid, kena berdoa pulang, kena nyusun istawu sufufakum, rapikan saf, jaga jarak aja. Istawu aja. Nah, kita alhamdulillah jua kan, alhamdulillah tuh ya Allah. Kan, walaupun kita ini masih jalan protokol tuh masih ja berataannya, ujar apa anu jangan anu, ya cuma dalam sembahyang ini aturan Tuhan ada jua, aturan Nabi ada jua. Jangan juga kita maasi, saking maasinya lawan bubuhan nang tadi itu kada, nah jar Nabi lawan aku ndak kayak bener. Nah, kalau kita kayak kehilangan kada betuhan ke kita, kada benabi kah, ya taat juga kita lawan itu tuh, cuma kita tetap ini diutamakan. Tahu ya kayak kita sembahyang Jumat nih lah, anu maraha dulu semun datang tuh di mana-mana ka maampar sajadah. Tapi bila sudah nang kamat ujar imam, istawu, istawu, isi ya nang gini, insyaallah. Kita nih anu aja di hati kita nih artinya insyaallah kita nih melaksanakan perintah Allah Ta'ala, kita sudah bamat, sudah berhinda-hinda macam-macam. Lawan kita yakini kakawanan nyata sembahyang sudah sebelum tulak tuh nya sudah masjid bersih sudah. Buhan di pasar buhan pemulung tuh pang rigat-rigat awaknya kada ada kena corona nya dasar ngintu jua jar Tuhan ikam kana kana tuh. Nah, itu lagi ma lam akhta'aka lam yusibaka gitu kah. Sesuatu nang kada jatah ikam kana, kada bakal kana gitu kan. Sesuatu nang jatah ikam kana, kemana haja ikam kana. Nah, jadi kita masih jua lawan nang jua memasker wajib, ayo samprot, iya anu sudah nah, kita ini takutan jua di hati jua jangan ditakutani lagi. Kita ini takutan aja sudah kayak apa ya mandian siapa aja. Nah, sampai nang kada salaman lagi kita sudah. Sampai nang senyumnya pakai masker jua, ngut disenyum pada orangnya takulibit dalam muntung. Misalnya Tuhan, ayolah kita masih ya maaf maaf aja ikhlasan aja. Cuma istawu nah rapikan ini aku aja Nabi maatur nih. Aku maatur nih sudah. Nah, insyaallah tuh mun kita masih lawan Tuhan, masih lawan Allah siapa lagi? Itu jua nang maulah penyakitnya, itu jua dalam hakikatnya itulah kita minta lawan Allah Ta'ala gitu. Nah, ini jadi itulah di antara pengarannya tuh jangan sampai kita sudah kita kada tapi beribadah, ya lah tambah pulang kita imun lamah, ya lah tambah lawan Tuhan kada bisi modal, sembahyang kada, ibadah kada, macam-macam nah. Nah, nya pahalanya ganal di rumah jua jar, musim-musim kayak ini nih jar. Apa? Macam-macam ai ya lah. Iyalah, bujur lah. Bujur kayak itu sudah lah. Orang nang beribadah aja kan belum tentu ya lah, apalagi nang situ nang diem di rumah bikinnya ya lagi sudah. Itulah mudah-mudahan kita nya barakah daripada kita mensyiarkan masjid, barakah kita berkumpul dalam kebaikan, Allah hindarakan berataan. Ya Allah, insyaallah yang penting jar guru kami ada tuh, yang penting jangan sombong ya sidin. Jangan sombong nih mantang-mantang anu nih. Wah, udah kami tuh kawa sembahyangnya, di lain kada kawa aja. Bisa ada nang kana tuh kena. Ya, jangan ada yang sombong tuh, jangan kita. Alhamdulillah, syukur aja lah, alhamdulillah kita kawa sembahyang. Tetap berhati-hati kita, berhati-hati tetap kita. Nah, padahal ya Jun secara hati nurani kita nih lah lagi dahulu tuh masuk ke masjid ini asa kada layak kita bermasker, asa kada layak, cuma ngaran kanu kada kawa sudah. Pian lah masuk ke rumah ulun misalnya, nah masker ini kada musim corona nih, kada musim nih, napa jar rumahku bebau kah? Nah, masuk ke rumah bersih rumahku nih, napa ikam picik-picik hidung ke rumahku aja piannya. Anu saya tanya ulun minta anu, napa picik hidungnya kok ikam? Bau ke rumah aku nih, penyakit ke rumah aku nih. Nah, secara halnya kaya itu tuh padahal tuh. Cuma yang ngaran kita ini bahati-hati tadi, ada jua nang maanjurakan, dah tutup sudah. Minta maaf lawan Allah Ta'ala, ya Allah, ulun ke rumah pian bamasker pulang nah, ya Allah, nah. Pada kada layak kita. Ya, ke rumah ulun, ke rumah pian misalnya, bamasker nah. Anu, manya babau ke rumah kita nih, oleh ada tamu pina muncik hidung tarus jar. Nah, cuma yang ngaran kita musim ini, minta maaf lawan Allah. Dan ada aja, paling kada hukumnya apa ya? Ya mubah aja tuh atau marah makruh. Cuma yang jelas dahulu namanya sementara ini aja kita. Jangan sampai kita selama-lamanya bamasker, tasyabuh bin nisa kena, menyerupai binian aja masker tarus, jangan. Ini kalau sudah kada lagi itu, ini kena karena darurat aja kita. Karena darurat minta maaf lawan Allah Ta'ala, maaf lawan Rasulullah, aku nih paksain bamasker nah. Nah, itu ya Allah. Bila kada masker, sembahyang di luar aja buahnya mungkinnya. Itulah di antara tausiah subuh kita, mudah ada manfaat, ilmu diberikan Allah Ta'ala, selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi.